Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والكرامة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين مشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن إلينا وله حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى حضرة الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وجميع أصول أصوله وأولاده وذرياته وإخوانه وأخواته ومشايخه ووليمه. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله يعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman 12. Al-faidatul khamisatu, adapun faidah yang kelima. Jadi, Hatim Al-Asam menjelaskan, beliau berguru atau menemani, bersahabat dengan Syaqiq Al-Balkhi selama 30 tahun, mendapatkan delapan pembelajaran, pelajaran penting. Sudah dibahas pelajaran pertama, kedua, ketiga, keempat. Sekarang pelajaran yang kelima. Anni, sesungguhnya aku, ra'aitu, melihat siapa aku, an-nasa, kepada manusia, yadzummu, mencaci, ba'duhum, siapa sebagian mereka, ba'dhan, kepada sebagian yang lain. Wa yaghtabu, dan berghibah, menggunjing, ba'duhum, siapa sebagian mereka, mereka an-nas, ba'dha, kepada sebagian yang lain. Fawajadtu, dan mendapatkan siapa saya, menemukan siapa saya, atau mendapatkan siapa saya, dzalika, kepada itu, itu apa? Mencaci dan menggunjing. Penyebabnya apa? Minal hasadi, berangkat dari dengki. Wal jahi, dan kebanggaan diri. Jah, bangga. Wal ilmi, dan ilmu. Fata'ammaltu, maka berpikir siapa saya, fi qaulihi ta'ala, di dalam firman Allah Ta'ala, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Nahnu, adapun kami, Kata Allah, "Qasamna," membagi Kami, "bainahum," di antara mereka manusia, "ma'isyatahum," kepada kehidupan, penghidupan mereka, penghidupan mereka, "fil hayatid dunya," di kehidupan dunia. "Fa'alimtu," maka mengetahui siapa saya, "annal qismata," sesungguhnya bagian, "kanat," ada apa qismah, "minallahi ta'ala," ialah benar-benar berasal dari Allah Ta'ala. "Fil azali," sejak zaman azal. "Fil azali," pada zaman azal. "Fama hasadtu," maka tidak hasad, tidak dengki siapa saya, "ahadan," kepada seseorang pun, "wa raditu," dan rela siapa saya, "biqismatillahi," kepada bagian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha suci Allah dan maha luhur Allah. Ca'èpon Hatim Al-Asam, faidah kelima yang saya dapatkan, èngghi ka'dinto ghulâ ngabâs, bâdâ sabâgiyân orèng panèka ngoca'èn ka orèng laèn. Biyasa nè, ta' èngghi? Ta' èngghi? Sampèyan ta' osa nyarè ka Arab, ta' osa nyarè ka Amerika. È tatangghâna sampèyan dhibi' la biyasa, malah kadhâng pelakunya ghulâ bân sampèyan. Jhât pemainnya, aktor dan aktrisnya ghulâ bân sampèyan. Jhât sè lebur ca'-ngoca'èn. Menggunjing, abhânta jhubâ'na. Èngghi la biyasa, pon, ta' èngghi? Ta' jhubâ'na orèng la biyasa. Dhâddhi sabâgiyân pegghel ka orèng, menggunjing, hasad, dengki ka orèng, la biyasa, pon. Pas adhâbu Hatim Al-Asam, ghânèka èlakonè ternyata pertama, polana kèng dengki. Nèng dengki, ya? Napa bhidhâna èrè bân dengki? Hah? Ta' onèng? Hampir mirip, hampir mirip, kèng ta' padâ. Mon èrè nè sanèka, bâdâ orèng tatangghâ andi' kalebbiyan, abâ' èrè, ghân èrè. Kèng mon dengki, dâremma? Bhunga mon nèng tatangghâna tompes ngallè ka abâ'. Iyâ, dengki nyamana. Tompes la. Lobâr la. Nèka nyamana dengki. Orèng sè lebur dengki panèka tidak patut menjadi pemimpin. Orèng dhâddhi pemimpin nèka mon dengkiyân ta' bisa bhunten. Bân panyakèt ca'èpon sè cè' sarana, malarat tambâna èngghi panèka dengki. Malarat tambâna. Malarat. Nèka panyakèt dhahir bhâi ta' lem marè, suntikna vaksinna tadâ'. Polè dengki nèka. Èvaksinna dâri napa nè? Ya, kecuali pajhât pas èkonè'è bân malaèkat maot. Nèka vaksinnya matè, Pa'. Èlang bân virus, Pa'. Nèka. Èlang bân virus. Karena sajân bâdâ orèng andi' kalebbiyan jhân sara. Orèng nèka mon dengki ka sèttong orèng, orèng sè èkadengkiin panèka dâ' bhendherra. Pakellar bhendher, sala malolo. Pajhât èsarè salana. È dimma bâdâ bhendher mon jhâ' èsarè salana? Empiyan mon nyellè'a kasala'anna orèng, ta' osa abit. Mangkana bâdâ orèng pas ngoca' sanèka, "Bâ'ân jârèya mon terro taowa sapa bâ'ân, tanya ka mosona." Orèng nèka mon amoso bân orèng, pastè bân arè nèka nyarè kalemma'anna. Kennal langsung, Pa'. Mon kanca ta' rèng top-notopè makè sala, ta' èngghi? Empiyan andi' kanca, cè' lebur dâlâ padâ bân tarètan. Empiyan nèka makè sala èbhilâ. Kèng mon moso, aro dâ' ro, bujâ' la rowa, bân. Langsung, Pa'. Kalowar, Pak. Iyâ, nyaman la dengghi. Gara-gara menapa? Dengghi. Sè nomer dua, sè ngoca'è orèng nè gara-gara apa? Jah. Jah nèka kebanggaan. Kebanggaan, andi' dhunnya bangga. Kan pas ngoca' ka orèng, "Duh, cè' ta' patè diaper." Nyi, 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 Pak. Apa can rèng compo', rèng can Jember bâdâ istilah, no? Ngetes. È kanto tadâ' bahasa ngetes. Padâ. Padâ Madhurâ nèka, iyâ, nè. Ngetes. Hah? Apa? Etes. Ma' cè' jhâu, etes. Mon can rèng compo' è Jember, ngetes. Mon can rèng kanto, etes. Pola mon bâk jhâu sakonè', wah, kates. Ngetes. Huh, ma' cè' ngetes, ah. Lagi. Huh, ma' cè' ngetes, ah. Ngetes. Meremehkan. Lagi soghi nèka panyakèt ya nèka. Meremehkan. Pas sampè' ngoca' jhâ' nya'-nya' bhânta. Ya, mon ngakan. Ya, la kabelli kopi. Ngetes. Ghu-lagghu mon pas bangkrut. Makè kates osa kakan. La ta' nemmo sè kakan. Karena ilmu, pènter. Mangkèn ini saling menyalahkan. Salah saling menyalahkan, saling menyalahkannya lewat media sosial. Aro sala, counter. Aro sala. Bâdâ kalimat sè sala nèng è YouTube, disalahkan lewat YouTube. Bâdâ sala sè lèbât tulisan di media sosial, kritik lewat media sosial. Terus begitu. Lebur mangkèn. Jhân bânnya', jhân bânnya' sè ngritik, jhân bânnya' sè nyongngo'. Pèssèna jhân bânnya' ollè bulânan. Si. Mangkèn nèka apa? Puh, ta' onèng mangkèn. Iyâ, kan? Pas adhâbu, "Kaulâ nèka sampon enga' ka ghânèka, Kèyaè." Nèka dhâbuna Kakè Syakir Al-Balkhi. Pas kaulâ mèkkèr, ka dhâbuna Allah, "Nahnu qasamna bainahum," ayo baca. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Dhâbuna Allah, "Engko' sè ghi-maghiyâ urusan pangorèpan." Pangorèpan, ini pangorèpan? Dhunnyana, pangkaddhâ, kabbhi nèka. Odi' nèng è dâlem dhunnya nèka. Ghulâ sè, dhâbuna Allah, "Engko' jârèya sè ghi-maghiyâ. Jhâ' ro'-noro' kakè sè laèn." Pas akhèrra karna bâdâ katerrangan enga' nèka, dhi-budhina Hatim Al-Asam pas adhâbu, "Karna bâdâ dhâbu dâri Allah, 'Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya,' kaulâ pas akhèrra narèma kapaparèngnga Allah, malarat sè denggiyâ ka orèng, sè cerremmeddhâ ka orèng, karna nèka ampon bâgiyân dâri Allah." Mangkana bakat orèng nè cem-macem, ghi. Bakat orèng cem-macem, pengetahuannya orèng jhughân cem-macem. Bâdâ orèng bakat jhât bakat abhânta. Sampè' bâdâ istilah bahasa kèng bâk kasar, ngakan kacolo'en. Jhâ' ngabâs ka ghulâ. Èngghi nganèka pon. Ngakan kacolo'en. Bâdâ ngakan ka tanangnga. Oke. Sampè' terkenal ngakan ka tanangnga. Tokang tinju. Ngakan ka tanangnga. Bâdâ ngakan ka ghârighi'en. Tokang tolès. Tokang tanda tangan. Kucuran dana, tanda tangan. Ghuru ngakan ka ghârighi'en. Bâdâ sè ngoca' ngakan ka èlmona. Macem-macem kan bahasa Madhurâ kan sanèka ghi. Èngghi, bâdâ ngakan ka mowana. Èngghi, polana ghâddhâng dhâddhi artis. Nah, ngakan ka mowana. Bâdâ ngakan ka sokona, Lionel Messi bân Ronaldo ngakan ka sokona. Tempak miliaran. Hah? Èngghi tèmpak samiliar, 2 miliar, 3 miliar diperebutkan. Ngakan kasokona. Yâ, macem-macem. Bâdâ bânnya' orèng. Hah? Bâdâ sè ngakan ka matana. Ajâgâi perbatasan. Tokang semprot. Sarè samalem bâdâ neng perbatasan, kor bâdâ tamoy semprot. Ajâgâ ngakan ka matana. Bâdâ sè sanèka kan orèng kan. Èngghi. Èngghi, lèdhi, nah, la bâdâ bhâkal dhibi'-dhibi' sè bâng, èngghi. Padâ ngakan ka tenagana, tokang songkol. Macem-macem. Jadi, apa ya? Sampai bâdâ dhâbu, barokah itu tergerak apa? Terdapat di gerak. Barokah itu terdapat di gerak. Al-barokah fil harokah. Nah, al-barokah fil harokah. Barokah itu terdapat di dalam gerak. Sajân bergerak, sajân mon mah neng-neng malolo, adhu, ta' barokah, nyok-nyok ka kabbhi nè. Dulu ta' tao. Ngajhi jhât la ta' patè ngajhi. Neng è roma. Wirid ta' patè awirid. HP ro dulu panas. Sè tèngghu mono, marè sanèka jâgâ polè, prèi. Insyaallah pola tèngghi selama stay at home, selama kita berada di rumah ta' keluaran, mon kèng jhât pas ngajhi, yâ, bânnya' hatam, mon. Lagi? Alhamdulillah. Kèng ta' hatam nè. Ta' hatam. Apa kemudian kesimpulan dari nèka? Berarti mon kaèrèyan ka orèng, dengkiyan ka orèng, cermetan ka orèng, ghun gara-gara èlmo, gara-gara macem-macem sè ghellâ', berarti kèng orèng panèka ta' tarèma ka paparèngnga Allah. Mangkana mon terro tennangnga abâ' jâèpon odi' neng è alam dhunnya, kuncinya hanya dua. Apa? Ridha dan yakin. Ridha atas pemberian Allah, yakin akan pertolongan Allah. Ridha akan pemberian Allah, yakin kepada pertolongan Allah. Bâdâ apa bhâi ridha? Narèma, yâ lèjâ' lèrèng lèrèng, yâ tang bâgiyân, dhu dâ' remma'a. Mala mon nga' mangkèn nèka sè ta' patè takerjhât, orèng sè ta' patè negghu' pèssè rajâ. Ijâ la ta' takerjhât sakalè. Jâ' la ta' patè negghu' pèssè rajâ. Mon sè bâgiyân tokang negghu' pèssè rajâ, ngejjhit mangkèn. Sè biyasa negghu' pèssè sekian. Biyasana saarè ompama ollè penghasilan 10 juta, 20 juta, pas kadâ' ka mangkèn pas 1 juta. Mon bâdâ ghi. Mon jâ' tadâ', jâ' la tadâ' sè tegghu'. Paghâ' mangkèn. La biyasa nang-tennang. Dhâddhi sè tennang nèka mangkèn sè ta' biyasa negghu' pèssè rowa. Sè tennang mangkèn. Jadi ta' tao negghu'an, jâ' nang-tennang. Mangkana èkoca' sakinah, mèskèn nèka sakinah. Kan bâdâ dhâbu, al-miskin, mèskèn nèka huwa as-sakinah. Tennang. Iyâ, ma' ta' tennang, jâ' la ta' andi', jâ'. Dhâddhi orèng bâjâna mal-ngamallaghi anti malèng, sè mèskèn ta' toman ngamallaghi, jâ'. Ghun parnyo'onan ka Allah Ta'ala, dhâr salamet, wah, dhunnya akhèrat, ta' pas terro, pas tako' mè' bâdâ malèng. Dâ', adâ', adâ'. Apana sè kala? Adâ'. Pas bâdâ ngoca', ghâridhu masalah bâdâ panyakèt nga' nèka, nga' nèka. Pas ngoca', "Arapa ma' ghâridhu, tako' sè matè, yâ. Bâbâna kita, sè mèskèn nang-tennang, dhu apa?" Madâ, yâ. Iyâ, jârèng wa' tambhân jâ' ajemmor, engko' lèbât arè. Bânnè ghun panyakèt sè tadâ' makè orèng para' kerrèng adâlâ, ko. Nah, nang-tennang. Ndak masalah. Mangkana rèng dhisa rè damai nèka, orèng dhisa rè damai. Mon rèng kotha rè kan soporong, aktivitasnya lalu lalangnya, kan. Rèng dhisa rè damai. Lockdown, lockdown, lockdown nèka. Jâ' ta' tao ka lockdown, jâ'. Apa lockdown? Yang ghulâ ngèdhing deh, lockdown jân kana apa lockdown jadi kok. Ta' keluaran. Yâ, mengangko jâ' la bilân jâ' ta' molaè bilân jâ' ta' tao keluar jâ' ta' andi' ongkos jâ' dâ' maè. Palèng kok ghun ka sabâ, kan, wah. Bâdâ yâ. Orèng satèya rèpot, jhâ' biyasa andi' penghasilan dâ' iyâ, mon sè kèra dâ' iyâ, mon kanjâ. Tang kanca sè penting la nemmo pakan la wis, sapèna. Dhâddhi sapèna la nemmo sè pakannaghina la wis, tenang-tenang, molè ngopi, roko', senang pèthèrès. La ngakan. Brongki bâdâ, la lockdown dâpa'. Nang-tennang, mon rèng sè ta' patè andi' kok. Jhâ' pasar sapè ghi' ta' notop kok. Èngghi. Hajiyân burung jân. Masa'? Bâ' ta' ngèdhing, bân. Ya apa jhâ' kok jhâ' ta' tao nyetor? Burung, iyâ la burung, dâ' remma jhâ' rèng. Ko' nyetor ta' andi' jhâ'. Ta' kali ko' makè mèkkèr matrè stres sè lanjhi jhâ' ko' padâ kun ta' kèra nyetor jhâ'. Bâ ta' terro pon. Apa iyâ terro, kèng makè rèng terro rè kan padâ osa mèkkèr kèya andi' bânjâ rè. Ngangko' rè kun lakon kadhâri jhâ' rèng ko' sè kakan jhâ' satèya osa nyarè satèya. Iyâ mon ta' kèng bâ'ân, mon ta' kèng bâ'ân sè mamangkat mayu. Nang-tennang, ro. Dhâddhi ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Èngghi. Tennang. Mon è kantona, wah, ghi' soghi rèng kanto, ghulâ lambâ' ghi' SD ghulâ. Kanca ghulâ nèka ghi' bânnya' romana polong bân kandhângnga. Èngghi, kandhângnga rèya anona, bâh, romana bân katèdungnga. Biyasa ghulâ jhât amaènan nèng kènè' ca-kanca ghulâ lambâ'. Tapè nè'mat iyâ bâjâghi. Ngakan ghuru. Jhât ta' osa berri' ventilasi, jhât. Ta' osa berri', napa? Ta' osa berri' candhilâ, jhât. Dhâddhi sè anyama arè ghuru jhât maso' ka dâlem romana, jhât. Ditabingnga ghuru. Iyâ biyasana tèdung iyâ nyaman. Ghulâ ghi' kanca ghulâ lambâ' sanèka. Salènna ghuru, kalambhina ghuru bânnè ngala' nèng lemarina, iyâ dus. Tapè nè'mat nèka. Ghulâ segghut ngakanan nèng ghânèka. Son la ngakan nyaman. Sampèyan mon terro nyaman ngakan bânnè nèng restoran. È kamma? Ngèrèm ka sabâ ka rèng alakowa. Coba sampèyan mon bâdâ rèng alako, parappa'na manja' dâ'. Pas sampèyan entar ka sabâ, pas noro' ngèrèm, pas ngakan abhâreng. Puh, apa restoran? Restoran, huh, apa polè wah nèng restoran sè ghi' ading-ledding, ro, adi' todi' sè dâ' iyâ, huh, ma' nyarè lako. Mon nèng sabâ dâ' iyâ, Pak. Crakemman. Huh, Allah, cènthongnga bânnè sakènè', ro, Con. Cènthong kaju sè rajâ, ro. Wah, marojun. Ghun ngabâs ghuru bhâi, Con. Allah, pangakanna. Dhâddhi abâ' sè ta' lapar-lapar, Pak. Wuh, dâ' sakalè, Con, Pak. Dhâddhi tempe nyambiyaghi sè marojun sanèka, tahu ghulâ lambâ' nèng Jember. Adâ' cèdhâ' karèna, Pak. Bâ sè ngèrèm abâ' nèka osa nyadhiyâ laèn. Ta' mèlo, ten. Ubuh, bughi nganyap. Nganyap bughi. Èngghi, abâcco ka sok-sok. Ujuh, bânnè wah kadhâ' satèya rèya, hand sanitizer. Adâ' sok-sok. Satèya rèya kan hand sanitizer, apa? Adâ', adâ' bun sabunan, cellot modon. Mangkana sanèka wah ghun anu sanèka. Cellot nèka ta' anu, kèra rebbhâ, Pak. Rebbhâ, Pak. Mangkana sanèka, ayo, mon ngakan ayo. Ngakan, nyam, polempo. Can ghulâ. Matè makè kèt panyakèt mon nèng kadhârè can. Wah, ngon nyam. Rokon ghuwi napa, Mbak? Pèsèlan. Pèsèlan. Bâk, kobâ ko celleng ngono, nèng Jember. Bân cengkèn. Jur ajur, tok, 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 abu, karathak, karathak, karathak. Buluh, nya. Sambi ajurukong. Wah, sambi ajurukong. Maria ghân bilâ landu'ân èta iyâ, karathak, karathak, karathak. Huh, ya Allah. Persis bân foto sè samangkèn sè ampo è-share nèng media sosial. Patennang bâdâ Allah sè sadhâjâ, ro. Sè towa, ro. Èngghi, ghântheng, ro. Bâdâ bân sawir. Patennang bâdâ Allah. Ini kan, ya, ro. Ini, iya, tenang, ro. Wah, mon sifat pejabat apa, ro? Wah. Bânnè la. Pelengngen, Pak. Pelengngen. Anggaran ta' dâpa' ka anu, dâ' iyâ. Anggaran ta' dâpa' ka target. Anu, anu, ghi' anu bân KPK. Aduh, mon jadi tato ka KPK aja. Makan, ih, nyaman. Ternyata ghânèka nyaman. Kèng mon èpatabâr tandhâ orèng terros dhâddhi nga' ghânèka tandhâ. Jongke. Al-faidatus sadisah. Adapun faidah yang keenam, pelajaran yang keenam, anni sesungguhnya aku, ra'aitu melihat siapa aku, an-nasa kepada manusia, yu'adi memusuhi, ba'duhum siapa sebagian dari mereka, ba'dha kepada sebagian yang lain. Liwaradin karena satu tujuan, wasababin dan karena satu sabab. Fatammaltu, maka berpikir siapa saku, qaulahu ta'ala, kepada firman Allah Ta'ala, "Inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa." Inna syaitan, sesungguhnya syaitan. Mon can rèng Madhurâ, setan. Ngghi. Jadi sudah dibakukan dalam bahasa Indonesia dan bahasa Madura, setan. Masa lambâ' kan padâ dangdut, dong. Ada setan. Mon di Arab kan ta' lebur. Ada syaiton. Ta' lebur. Inna syaitana, sesungguhnya setan, lakum, bagi kalian, aduwwun, ialah musuh. Jadi setan nèka moso. Jadi setan nèka moso. Mangkana sampèyan mon maca Quran, maca ta'awudz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Ya, seringnya. Kèng sè maca ter ta' dhâddhiyâ setan. Tako' pas setan pas ngoca', "Dâ-padâ." Fattakhidhu, maka hendaklah menjadikan kamu hu kepada setan, aduwwa, kepada musuh. Setan jadi moso, maka kodhu kamoso. Dhâbuna Allah, setan jadi mosoan bâ'en, maka setan jadi kodhu kamoso. Mon laèn jhâ' kamoso. Fa'alimtu, maka mengetahui siapa saya, annahu, sesungguhnya, la tajuzu, tidak boleh, adawatu ahadin, apa memusuhi seseorang, ghairis syaitan, selain setan. Bânnya' orèng so-mosowan, sabâgiyân sè laèn amoso, amoso, amoso. Pas ghulâ èmot dâ' ka dhâbuna Allah, sesungguhnya setan panèka moso, maka kodhu padhâddhi moso. Berarti, dalam artian, berarti sè kodhu kamoso arè setan. Bânnè orèng, sabâb mon orèng kodhu kakanca, kodhu katarètan. Nèka mon can akal. Nèka mon dhâbuna Allah. Kèng mon can parasaan, mon bâdâ orèng malolo nget-nengnget, arèng pas rèpot, ta' iyâ? Wah, nget-nengnget malolo. Malarat orèng sè sabbhâr nè, pas ngoca', "Sabbhâr rè bâdâ bâtessa," èko. Hah? Pagghun kamoso, pagghun. Nyo', nyo' nè, nyo', nyo'. Abâ' la ta' tola nyala, lè la sala malolo. Pas ngoca', "Eh, ta' ollè amoso, jâ'. Moso rè setan." Iyâ, mon rowa, jhâ' rèng kalakowanna sara'an bân setan. Kèng mon orèng amoso bân orèng, ngghi, amoso bân orèng, è dâlem saarè samalem ka'dinto pajhât ta' patè andi' katennangan. Ghun ngabâs orèng anu cermet, ngabâs ana'na cermet, ngabâs lakèna cermet, ngabâs eppa'na cermet, begitu. Yâ, kèng pastè andi' moso abâ' nèka, ngghi. Pastè. Ghun è lem dhunnya nèka pastè andi' moso. Pastè kamoso, terutama orèng sè andi' nikmat. Orèng sè andi' nikmat nèka pastè kadhengki bân orèng. Mangkana mon andi' nikmat jhâ' dhâng-peddhâng. Paham? Wahai perempuan, sampèyan mon ri'-berri' bân lakèna pas rong-sabhârâng, ta' osa angghuy kabbhi, yâ, nyè. Oh, jhâreng mangkèn bâdâ emmas dâlâ paèsabâ' neng è sokona, ro. Tadâ' kennengnganna polè. Dhu jhâ' tanangnga ghi' bâdâ. Oke, tadâ' aceng-krenceng. Sih. La ta' osa jhâ' la biyasa. Kèng mon andi' emmas ollè, bu orèng binè' jhât soro berhias mon andi'. Angghuy dâ' masalah. Èngghi. Pokok jhâ' niyat o-matao. Mon kèng niyat o-matao dâlâ asanèka-sanèka, bro. Jhâreng anu, wale. Kènè' sèrè sè ngabâs. Kè' tabu. Aro padâ terro ghi, kèng tandhi. Èngghi. Apa polè, wah, dâlâ enga'. Sèra? Bâdâ pengacara, wah, punya berlian, wah. Ah, Anda pernah kata tahu? Sini deh, ya. Anda pernah tahu? Ya, sini. Ta' osa sanèka-sanèka. Yâ, mon ghun sello'-sello' biyasa ro, ta' arapa jhâ' ghi' mosèm sello', kan pernah ghi' mosèm sello'. Wah, tello'-tello'an. Enggak nèka kalau junjung derajat, apa, poser. Wah, yang kui kabbhi. Wah, kadhâng ghi' ngangghuy kalong, sè bâdâ tobaton dari rumah. Anu. Nah. Akè giyoman. Sini. Angoca' jhâ' nokol bân. Arapa? Jhâ' nokol bân ko' ngangghuy rèya. Arapa? Yâ sakè' ko'. Bâdâ sè wah ngoca', "Sok sello' apa jâ, Kè?" "Pecca dâi, rèng." Cocok è rajâna, kan? Pecca dâi. Sunnah ngangghuy sello' nè sunnah. Kèng mon Kanjeng Nabi cèpon è kanto. È ghârighi', ghârighi' sè kanan, sèttong. Kanjeng Nabi. Sello'an biyan. Yâ, torè. Ndak masalah. Enggak, enggak. Èngghi, sello'. Virus. Peros. Ah, mangkèn virus, Pak. Oh, nah, sello'. Enga' habaib-habaib, kan coba kanto ghi, nèka, nèka. Ah, sering, coba kanto. Sello', men, ndak masalah, bagus. Yâ, torè. Alo sello'. Ghâghâ. Mon sè fanatik bâk bânnya' sello'an. Yâ torè, jhâ' rèng padâ hobi jhughân, ndak masalah. Yang mèyan jhâ' ta' patè alo' sello'. Iyâ bâdâ sè sello', ta' patè alo' sello'. Bâdâ sè arghâna sampè' ratosan juta, bâdâ. Ratosan juta. Dhâddhi, man ka kaman, padâ bânnya' bicek, gini. Arghâna 300 juta. Orèng mon padâ senneng, deh. Enga' artis senneng ka binatang. Enga' Irfan Hakim. Ghâruwa ghâ' arghâna mano'an bâdâ sè 40, bâdâ sè 50, olarra bârâmpa, bâjâ bârâmpa. Bâdâ bâri'-bâri'na kalowar neng TV, andi' ketthang nè'-kènè', ènyamaè sapa, ro? Ini tokang pandhina kadhuwâ sè majârè. Dhâddhi mandi, tokang pandhina, laèn bân pembantu. Bâdâ sè jhâ' lèng hobi, ngghi. Hobi, yâ torè dâ' masalah. Mèyan andi' mano' cem-samacem mano'. Wah, ghâghâ. Yâ torè. Kerja kaloppaè kaollèn mano'an. Kan bâdâ orèng lebur ngobu mano', dâlâ kaloppaè kaollèn mano'an. Ana'na dâlâ ta' èajhâbin. Kan ghini kaloppaè kaollèn mano'an nyama. Yâ kan ana' rè kan ollèn mano' kan. Cuca' rowo. Mano' cuca' rowo. Èngghi, kan? Èngghi. Ngobu mano', ngobu mano', utek bunyan, dâlâ kaloppaè kaollèn mano'an. Ana'na sakola ta' èajhâbin, anu ta' èajhâbin, biayana anu, pon mèkkèr ollèn mano'. Dhâddhi ghini kanyamana. Lebur ngobu mano', dâlâ kaloppaè kaollèn mano'. Yâ, enga' ghini. Sampèyan mon andi' lakè nga' ghânèka, kabâlâ, ngghi. Yâ, terros, jârèya. Bagus, bagus, obu mano' jârèya. Kèng ollèn mano'an, wa. Sambi kèngaè. Rèng binè' nè kan mon kadhung cermet, kan senneng. Dhâddhi ana' nangès malolo. Eppa'na tèdung malolo. Payemban è ding-ding-ding. Huh, wah, abâs eppa'na. Soro aghâbây kadhâp sa'ap. Soro ngemban, tandhâ ngemban. Dhâddhi cermet, jhâ' la lesso. Al-fa'idatus sabi'ah, adapun faidah yang ketujuh, anni, sesungguhnya aku, ra'aitu, melihat siapa aku, kulla ahadin, kepada tiap-tiap orang, yas'a, berusaha siapa kullu, bijiddin, dengan sungguh-sungguh, wa yajtahidu, dan berusaha siapa kullu, bimubalaghatin, dengan sungguh-sungguh, sangat nèka artèna. Èngghi sungguh-sungguh sè nèka malè. Li talabil qut, untuk mencari makanan, makanan pokok. Wal ma'ash, dan apa ya, biaya hidup. Bihaitsu, dengan sekiranya, la yaqa'u, terjadi, bihi, dengan usaha, fi syubhatin, terjerumus, atau terjerumus bihi, dengan usaha, fi syubhatin, dalam syubhat, wa haramin, dan haram. Wa yudhillu, dan menghinakan siapa kullu, nafsahu, kepada dirinya, wa yanqusu, dan kurang atau mengurangi, qadrahu, kepada derajatnya. Fata'ammaltu, maka berpikir siapa saya, fi qaulihi ta'ala, di dalam firman Allah Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dan tidak ada dari binatang melata, fil ardi, di bumi, illa, kecuali, 'alallah, atas Allah, ialah atas Allah, rizquha, adapun rezekinya. Rezekinya dabbah. Fa'alimtu, maka mengetahui saya, anna rizki, sesungguhnya rizkiku, 'alallah, ialah atas tanggungan Allah. Wa qad dhamina, dan sungguh menanggung siapa Allah, hu, kepada rizki. Fashtaghaltu, maka sibuk saya, bi ibadatihi, kepada beribadah kepada Allah. Wa qata'tu, dan memutus di saya, toma'i, kepada loba. Loba ini berkeinginan sungguh. Lobaku, tamakku, amman, dari orang, siwahu, selain Allah. Kaulâ nèka, sè nomer 7. Kaulâ nèka ngatao'en bahwa orèng nèka cè' bânnya'an usaha ta' bu-ambu, kèng dhâri sakèng lebura ka usaha, di-budina orèng panèka dâlla terjerumus ka kalakowan sè ta' èridhoèn sareng Allah. Sè ta' èridhoèn sareng Allah. Kaulâ akhèrra pas mèkkèr bahwa bâdâ dhâbu dhâri ajunan èpon Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dan tidak ada binatang sedikit pun yang berada, yang melata di bumi Allah, kecuali Allah telah menanggungnya. Ngghi, Allah ampon nanggung. Kèng kaulâ bâri' nemmonè ibaroh, ma' acora' sèpa'. Kèng ghi' èsarè bhunten kaulâ. Èsabâ' neng HP bi' kaulâ. Bâdâ sèttong kètab nèka menjelaskan tentang masalah panèka, tentang tanda-tanda di akhir zaman. Èsèmpen napa bhunten, bhunten kaulâ. Pokokna sanèka, intina. Bâdâ empa' tandhâ akhir zaman cè' akhèrra. Bâdâ empa' tandhâ akhir zaman sè ampon dhâggi' èpapaddhâng sareng Allah. Ma' ta' èpangghi nèka. Ah, bâdâ nèka. Maaf. Bhunten, sombong. Apa kok? Napa bâdâ sè mowang nèka? Apa tanda akhir zaman itu? Empa' ghânèka sala sèttongnga èngghi ka'dinto. Neng akhir zaman, kaulâ bân sampèyan bhâkal ta' patèya mangghi kalakowan sè ta' obâu syubhat. Bhâkal ta' patèya mangghi bâu kalakowan. Oh, nèka bâdâ. Nah, sip. Nèka. Arba'atu asya' la tatlubuha fi akhiriz zaman fa innaka la tajiduha. Èbâca ghi. Ada empat perkara sè embiyan nyarè empa' ka'dinto sè ta' toman nyarè bâk malarat, artèna pastè tapangghi bân empa' nèka. Paham? Pastè bâdâ nèka neng akhèr zaman. "La tatlubu aliman ya'malu bi ilmihi fatabqa jahilan." Empiyan nèka ta' mangghi mon pas bâdâ orèng alèm, aghuru ka rèng alèm, sè ka'dimma napa sè èkadhâbu bân rèng alèm panèka la marè èlakonè kabbhi, ghi' ta' mangghi. Mon lambâ' bhunten, sè èkaburuk panèka, sè èburukaghin, sè èajhârraghin panèka la marè èlakonè, kèng mon neng akhèr zaman malarat. Dhâddhi napa ghi sè èajhârraghin kodhu marè èlakonè kabbhi? Malarat. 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 Dhâddhi ghun bânnya'an sè onèng abhânta, termasuk ghulâ. Ta' osa wet-ruwetan. Dhâddhi empiyan mon nyarèya kèyaè, nyarèya ghuru, nyarèya rèng alèm, èkodhâbuna neng akhèr zaman, sè pas èlmona panèka sè èpadâpa' ka morèdda, sè èpadâpa' ka santrèna, panèka kodhu èamallaghi kabbhi. Maka sampèyan ta' kèra mangghi, sèngghâ sampèyan pas bhudhu. Dhâddhi sè saè dâ' remma? Ngajhi, pon. Malar moghâ sampèyan dhâr bisa ngamallaghi. Amin. Sè nomer 2, nèka. Nèka. "La tatlubu ta'aman bi ghairi syubhatin fatabqa ja'ian." Empiyan nyarèya ta' kèra nyarè sampèyan kakakanan sè tanpa bhârâng syubhat. Engko' pokon sè ta' obâ syubhat sakalè. Ta' ngakan, tolo lapar. Sabâb mon èkèr-pèkkèr, mon mangkèn panèka para rabu bâdâ lingkaran sètan. Kalakowan nèka, kalakowan nèka. Mon ta' abâ' lècèk, jhârâghân sè lècèk. Bhender? Èngghi. Mon ta' abâ' sè lècèk, kadhâng jhârâghân sè lècèk. Tapè abâ' kodhu ajhârâghân ka nèka. Pas nyarèya sampèyan kalakowan terro abisnis bân sèttong orèng, sè sèttong orèng panèka sè betul-betul ta' endâ' ka bhârâng haram sakalè, ta' endâ' ka bhârâng syubhat sakalè. Dhâddhi artana betul-betul halal, ya halal. Malarat ta' malarat? Malarat. Nèka tandhâ ampon akhir zaman. Ri'-bâri'ân kaulâ bân sampèyan sempat abahas masalah otang. Mangkèn nèka nyarè otang sè ta' abudhu, malarat ta' malarat? Malarat. Mangkèn nèka sè bânnya' otang nèka bânnè ghun abudhu, akompoy. Mon bisa mangkèn nèka otang nèka apiyo. Dhâddhi mon bâdâ orèng nèka ghi' maotang, saya ulang, bâdâ maotang obâng dengan sukarela tanpa bâdâ budhu, nèka manossa sè hebat nèng akhir zaman. Bahkan, enga' bank, enga' koperasi. Embiyan nyimpen pèssè ka bank, nyimpen pèssè ka koperasi, ghâruwa ghi' lebbi poko' bangnga, ghi' lebbi senneng bangnga bân koperasina mon embiyan aotang. Anapa? Lebbi rajâ hasèlla mon èotangè orèng. Mon èsempenè, iyâ jhâ' ghun nyimpen embiyan 10.000 saarè, sabârâmpa'a. "Wala tatlubu shadiqan bi ghairi aibin fatabqa wahida." Empiyan ta' nèng nyarè mon nèng akhir zaman, nyarè kanca sè pas bhâghus ta' andi' aib sakalè. Nyarè bhâkal sè pas bhâghus ta' andi' aib sakalè. Nyarè lakè sè pas bhâghus ta' andi' aib sakalè. Nyarè binè sè cè' bhâghus ta' andi' aib sakalè. Mon ghânèka èsarè sampèyan nèng akhir zaman, maka sampèyan bhâkal dhâddhiyâ jomblo selamanya. Jomblo. Jomblo, jomblo. Selamanya. Kèngèng. Ri'-bâri'ân kaulâ marè aberri' ghânèka pon dalilla. Dâremma? Hah? "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè tarètan, sè nyarè kanca, bi' ghulâ èbhâsa'aghi laèn, sè nyarè jhudhu, sè dimma jhudhuna jârèya ta' andi' cella sakalè, maka orèng jârèya mon nyarè kadhâ' jârèya nyarè sè samporna, maka orèng jârèya bhâkal dhâddhiyâ orèng sè tettep ta' andi' kanca, ta' andi' tarètan, ta' andi' bhâkal, ta' andi' binè, ta' andi' lakè. "Wala tatlubu amalan bi ghairi riya' fatabqa bila amal." Nèng akhir zaman, jhâ' pon empiyan ta' nèng nyarè kalakowan sè sampèyan ta' andi' rassa riya' sakalè. Sèngghâ sampèyan pas ta' alako sakalè. Ngajhiyâ sampèyan. Ko' ngajhi ko'. Jhâ' ka, ko' terro alem. Ètorot. Neng akhir zaman, jhâ' la kaakonaghi nèka pon. Iyâ la, terro alem ta' terro alem, la mayu ngajhi. Hah? Oh, apidato sè pas cè' ikhlassa. Aduh, tadâ', ya. Adâ'. Ghulâ morok pas ikhlas. Aduh, adâ'. Malarat, kan? Iyâ la dinna ra ikhlas, ta' ikhlas la èocol la. La morok, kah? Ta' morok sakalè, tella ghângghu, abhânta bân sapa? Abhânta bân kaca. Mangkana can ghulâ orèng terro dhâddhiyâ tokang pidato, syarat ghânèka duwâ'. Sèttong andi' èlmo, duwâ' bâdâ sè ngonjhâng. Dhâddhi, syarat tokang pidato nga' ghânèka. Dhâddhi, sèttong andi' èlmo, duwâ' bâdâ sè ngonjhâng. Makè andi' èlmo, endâ' sè ngonjhâng nga' mangkèn, bâh, maburung, obi. Dâ' karèna sakalè. Èngghi. Apidato ka sapa? Can kanca ghulâ, ghulâ video call bân kanca, pangara ngonjhânga ghulâ ka Malaysia. Dhu taon nèng, mangkèn kabâdâ'ân nga' nèka è Malaysia nèka lockdown, nèng Indonesia jhughân dâlem kabâdâ'ân nga' nèka. Torè kèng ghulâ kerrong empèyan torè apidato ka ghulâ. Kadhibi'. Mangkana ghulâ kodhu bâdâ orèng mon morok. Makè sakonè' kodhu bâdâ nga' mangkèn. Makè sakonè' kodhu bâdâ morok. Mon pas bi' kadhibi'ân pas ghun abhânta bân kamera rè manjârè lako. Ghulâ nèka sossa malemma bâdâ kanto bâdâ nèng Amerika, polisi. Nèka pas ngonjhânga ghulâ soro apidato, bânnè apidato ka Amerika, soro apidato dâri kanto, bulân puasa tangghâl 10, pangajiân video conference ka Amerika. Èngghi. È kanto jam berapa? Jam 7.30. È ka'issa' pon marè Isya èko. Dhâddhi ghulâ soro morok è kanto 7.30 sampè' 8.30. Sè ngèdingngaghi orèng Indonesia sè bâdâ nèng Amerika. Gawat. Dhâddhi, mon pengalaman, pernah undangan ke luar negeri? Pernah. Padahal pagghun nèng Plakpak. Gimana? Amerika. Sih, gawat. Amerika. Oke. Nèka tangghâl 10 can bulân Ramadan. Malem Ji Holik sè ka kanto. Sanggup? Oh, sanggup. Kesempatan tidak akan pernah datang dua kali. Bayangin, wo, bilâ, jhâ' makè matabâr ka rèng Amerika, ta' kèra ngonjhâng ghulâ. Pong-pong bâdâ kesempatan. Kesempatan. Cocok iyâ, ta' cocok iyâ, jhâ' rèng jhâu ko' ta' ngataoè. Dhâddhi kodhu bâdâ laptop, pas dhâggi'ân è-syutinga, pas kèrèm kassa, dhâddhi video conference, teleconference. Dhâddhi ghulâ, iyâ, ghânèka ngabâs ka ghulâ nèng ghânèka, ghulâ ngabâs nèng anu ghânèka. Kèya bhântana, kèng ghulâ pokokna tangghâl 10 kodhu bâdâ orèng nèng è adâ'na, makè kalèma, abhânta bân komputer jârèya. Oke. Kan mangkèn kan ngajhi serba online pon, ghi. Ngajhi serba online. Iki ganggu jâ mon dâ' orèng. Ngari-bârin, makè tokang usaha kompol lagi. Padâ sè ngataoè. Jhâ' tokang syuting, padâ ta' ngèdingngaghi, jhâ'. Ghun sibuk aler-poler kamera jâ. Jadi, kok abhânta bân sapa? Dhâddhi, sè anyama morok nèka, bâdâ ghuruna, bâdâ morèdda, bâdâ materina. Iyâ, mon morok bâdâ ghuru, endâ' morèdda. Apa jâ? Para tarètan, è bâbâ bâdâ orèng sakalè. Kènè ka sakola dâri compo', soro nyongngo' TVRI. Sambi arojhâk na'-kana'. Sambi arojhâk, ngakan bhâreng-sabhâreng. Ngartè ko'? Ngartè ko'. Ghu tao jâ apa. Jadi, mon la sakola dâri roma akhlak kan ta' ètemmo jâ. Kong-jhurukongan, ta' akalambhiyân, sambi dung-tèdungan. Dhâng-kadhâng TV nèng ngataowè orèngnga, ngèdhâ orèngnga. Iyâ, pojhur kadhâng TV-na ngangghuy apa nama? Ngangghuy anona wifi kan. Bisa rekam sè bâri', bisa diulang, putar ulang. Bocor kan. Tuh, ta' onèng. Ter dhuli lastarè nèka, kabâdâ'ân nga' nèka. Lesso ngabâs, na'-kana' molaè ghu-lagghu la pas tèdung. Ngabâsaghi, ro. Èngghi malekko'. Al-faidatus saminah, adapun faidah yang kedelapan, anni sesungguhnya aku, ra'aitu melihat siapa aku, kulla wahidin kepada setiap orang, masing-masing orang, mu'tamidan padahal berpegang teguh ala syai'in atas sesuatu makhlukin yang diciptakan Allah. Ba'duhum, adapun sebagian mereka, ila dinar, kepada uang, kepada dinar wa dirham. Wa ba'duhum, adapun sebagian mereka, ilal mal, kepada harta, wal mulki, dan kekuasaan. Wa ba'duhum, adapun sebagian mereka, ilal hirfati, kepada pekerjaan, waswina'ah, dan kreasi, kreatif, sina, èngghi kelakuan. Wa ba'duhum, dan adapun sebagian mereka, ila makhlukin, kepada makhlukin, kepada makhluk, mitslihi, seumpamanya. Seumpamanya wahid. Fata'ammaltu, maka berpikir saya, fi qaulihi ta'ala, dalam firman Allah Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi, qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Wa man, adapun barang siapa, yatawakkal, yang berpasrah diri, siapa man, 'alallah, atas Allah, fahuwa, maka adapun Allah, hasbuhu, ialah menanggung man, menanggungnya man, mencukupkan man, menanggung man. Dhâddhi, mon orèng nèka tawakkal ka Allah, maka Allah sè nangghunga kabbhina. Innallaha, sesungguhnya Allah, balighu amrihi, ialah melaksanakan perintah Allah atau urusannya Allah, melaksanakan urusannya Allah. Qad ja'ala, sungguh telah menjadikan Allah, siapa Allah, likulli syai'in, bagi setiap sesuatu, qadra, ketentuan atau takaran. Fatawakkaltu, maka bertawakal, pasrah diri siapa saya, 'alallah, atas Allah, fahuwa, maka adapun Allah, hasbi, ialah yang menanggungku, ialah zat yang menanggungku. Wa ni'mal wakil, dan sebaik-baiknya penanggung, wakil, wakil. Bânnya' orèng nèka, ca'èpon Hatim Al-Asham, Syekh Hatim Al-Asham, sè apanggu' ka dhunnyana, bâdâ sè apanggu' ka èlmona, bâdâ sè apanggu' ka kahebatna, kapenterra. Pas ghulâ mèkkèr, orèng panèka tadâ' laèn kodhu pasra ka Allah. Karna bâdâ dhâbuna Allah, sapa orèng sè pasra ka Allah, Allah bhâkal nangghunga, bân Allah bhâkal alaksana'aghiyâ ponapa sadhâjâ urusanna. Karna bân masing-masing parkara sè bâdâ neng alam dhunnya ka'dinto ampon bâdâ katantowanna dâri Allah. Faqala Syakik, maka berkata siapa Syakik menerima jawaban itu, waffaqah, semoga memberikan kekuatan kebaikan kah kepadamu Allah, siapa Allah Ta'ala. Dhâddhi aberri' kakowadhân kabhâghusân nèka nyamana taufik. Enga' embiyan ghulâ alako kabhâghusân ka'dinto kèng ollèna taufik. Inni, sesungguhnya aku, nadhartu, melihat siapa aku, at-Taurata, kepada kitab Taurat, wal Injil, dan kitab Injil, waz Zabur, dan kitab Zabur, wal Furqan, dan Al-Qur'an, fawajadtu, dan mendapatkan aku, al-kutubah, kepada kitab-kitab al-arba'ata, yang empat, taduru, berputar, apa kitab yang empat, ala hadhil fawaidis samaniyati, atas faidah yang delapan ini. Faman, maka adapun barang siapa, amila, yang mengamalkan, biha, kepada fawaid, kana, maka ada siapa man, amilan, ialah mengamalkan, Bihadzihil kutubil arba'ati, dengan kitab yang empat ini. Dhâddhi pas Syaqiq Al-Balkhi pas adhâbu, "Èngghi kaulâ nyabâssaghi bahwa sakabbhiyânna kètab sè empa', kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an, nèka berputar keterangannya di antara yang delapan itu. Tapè sapa bhâi mon can kaulâ sè ngamallaghi sè bellu' sè èsampayaghi sampèyan, berarti ampon ngamallaghi kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an." Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr bisa ngamallaghi. Saya kira cukup ini yang bisa kita kaji. Besok kitab apa? Syama'il An-Nabawiyah. Ya, Syama'il. Kalau mau diliput, silahkan, tentang masalah profil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sehat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.